Masana abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwachidule muli ndine Blessings Chileuka. President Dr. Lazarus Chakwera mawa pa 15 January akakhala nawo pamwambo kumbukira mbusa John Chilembwe ku Providence Industrial Mission PIM boma la Chiradzulu. Chaka chilichonse dziko la Malawi limakumbukira mbusa John Chilembwe yemwe anathandiza kumenyera ufulu wa dziko lino kuchokera kwa atsamunda. Alimi oposa 40,000 apindula ndi fetereza wa ngongole yemwe bungwe la boma la National Economic Empowerment Fund NEF likupereka. Malinga ndi mkulu wa bungweli a Humphrey Njetseni, padakali pano bungweli lapereka kale matumba fetereza okwana 120,000 kwa alimi mdziko muno omwe ndi ndalama zokwana 12 billion kwacha. Izi zadziwika pomwe NEF imapereka fetereza wa NPK ndi urea kwa alimi amboma la Blantyre ndi Tcholo. Unduna owona zamalo mogwirizana ndi unduna owona zamaboma ang'ono asayinirana mgwirizano oyamba kugwira ntchito yothandizira kukweza chuma kuchoka kumalo ndi a Millennium Challenge Corporation MCA. Polankhula pomwe amasayinira mgwirizanowo, mkulu wa bungwe la MCA Adai Mawindo wati ntchito yomwe ndi ya ndalama zokwana $44 million ithandiza kusintha ntchito zamalo kukhala zopezeka pa makina amakono. Ndipo bungwe la osewera mpira akale la Football Legends Association lati likukambirana ndi maiko atatu kuti akhazikitse mpikisano wa osewera akale omwe uzichitika chaka ndi chaka. Wapampando wa board ya bungweli a Jim Kaluwa auza MBC kuti akukambirana ndi osewera akale a maiko a South Africa, Mozambique komanso Zambia kuti apange mgwirizano wa mpikisanowo. Nkhani mwachidule masanano ndi zomwezi, munali ndine Blessings Chileuka, mwakoma nonse.